Zumtu nun le kan buainak kan timi zan kha maw? Hihi zumtu pawl hi ziang ruangah buainak kan tong ṭheu a san maw? Zozo tla buainak cu kan tong cio, nang khal na tong, kei khal ka tong. Pakhatnak ah cun thlarau lamah kan itthat ruangah kan ti maw? Efesa bung 5 cang 12 kha lo ti ko lo. Mi kan lut hrih lo maw? Efesa bung 5 cang 12. A itmi pawl, tho thlang uh. Thihnak ihsin tho uh. Cutin nan parah Khrih cu a tleu ding. Khai co uh. Efesa bung 5 cang 12. Efesa bung 5 cang 12. A itmi pawl, tho thlang uhla. A itmi pawl, tho thlang uhla. Thihnak ihsin tho uh. Thihnak ihsin tho uh. Cutin. Cutin. Nan parah Khrih cu a tleu ding. Nan parah Khrih cu a tleu ding. Okay. Nan luat mai pei te, pe khat kan awk ding maw? A itmi pawl, tho thlang uhla. A itmi pawl, tho thlang uhla. Thihnak ihsin tho uh. Thihnak ihsin tho uh. Cutin. Cutin. Nan parah Khrih cu a tleu ding. Nan parah Khrih cu a tleu ding. Nan luat kan ngah thei pei maw? Ngah ding. Ngah ding te le si le. Efesa bung 5 cang 12 kan siar ding, a dang ban thawn maw? Khat, hnih, thum. Efesa bung 5 cang 12, a itmi pawl, tho thlang uh. Thihnak ihsin tho thlang uh. Cutin nan parah Khrih cu a tleu ding. Khai co uh. A itmi pawl, tho thlang uhla. A itmi pawl, tho thlang uhla. Thihnak ihsin tho uh. Thihnak ihsin tho uh. Cutin. Cutin. Nan parah. Nan parah. Khrih cu a tleu ding. Khrih cu a tleu ding. Mipa pawl kan siar pei maw? Nau le mipa an suak aw pei. Le mipa pawl khat, hnih, thum. Efesa bung 5 cang 12. A itmi pawl, tho thlang uhla. A thihnak ihsin tho uh. Cutin nan parah Khrih cu a tleu ding. Voi hnih nan sual. He nunau pawl. Khat, hnih, thum. Efesa bung 5 cang 12. A itmi pawl, tho thlang uhla. Thihnak ihsin tho thlang uh. Cutin nan parah Khrih cu a tleu ding. Zumtu pawl cu midang vekin itthat ding kan si lo, fimvar te um ding kan si. Kolosa bung kuat khat maw, Kolosa bung 5 cang 6 ah zumtu pawl cu midang vekin itthat ding kan si lo, fimvar te um ding kan si. Hai, zumtu pawl cu. Zumtu pawl cu. Midang vekin. Midang vekin. A itthat ding kan si lo. A itthat ding kan si lo. Fimvar tein. Fimvar tein. Um ding kan si. Um ding kan si. Kan zate. A, hnih, thum. Kolosa cu nan ngah ti lo ti. Kolosa kuat khatnak bung. Si lo, Kolosa na ti, Thessaloni sawn le. Sorry, sorry. Kolosa ya kuat na um lo ti. Thessaloni kuat khat, bung 5 cang 6 kha maw? Kha kha hnuai lam kawk te kha ka lak i maw? Zumtu pawl cu midang vekin itthat ding kan si lo. Fimvar te a cang cang ka lak lo timi a hek te lo. Nan hmu maw, kan siar tlang pei maw? Kuat khat Thessalon bung 5 cang 6. Khat, hnih, thum. Curuangah midang pawl bangin, Siar, siar. Curuangah midang pawl bangin itthat ding kan si lo. Itthat ding kan si lo. Itthat loin a nung dingmi kan si. Kan siar sal le pei maw? Khat, hnih, thum. Curuangah midang pawl bangin itthat ding kan si lo. Itthat loin fimhlim tein a nung dingmi kan si. Ka kha bizan ah itthat, Abraham te itthat, Noah itthat, Pathian tawkah Jutikha tlangval pa itthat, Tirhthlah bung 20 cang 9nak ah kan hmu thei maw? Hi tlangval pa hi Paul in Thuthang ṭha nai pakhat men hman si lo, zanvar in zing khuavang tiang a sim, a ti Baibal ah. Cucu, himi hi pakhatnak ah cun a tonak in a zir lo. Mi inn sungah a to ih anih cu tarin pawh a khat a to ih a ṭhen lawng si pei maw ti ka ruat sak ṭheu. Ka ruat ve ko ding ka ruat. A ṭheh le tlung awl ding a ti maw, a suak awl a ti maw, asilole zate hmuhkim a duh maw, asilole ka zisa nu khawm maw ti zong duh maw. Pakhat khat cu si ding tawk ih tarin pawh ih tonak a mawi pa hi. Cuti kha tlangval pa hi. A si tawk ah pakhat ah cun a tonak in a zir lo. Zumtu ih kan umnak maw, kan feh dan, kan cangvai, feh lonak dingah kan feh, to lonak dingah kan to, kha vek tete ralring ṭul nasa. Paul in Thuthang ṭha a sim ih a inn that man ah a tlak hi kan hmu aw, mualpho ri, tlangval sisam te lai, a zisa nu thei seh, a ziang te ka pit ah buai ding. Aw, hihi, Jesuh cun a tonak a zir lo ih inn that ruangah maw? Cule, a pahnihnak kan lut ding maw? Pathian thu el ruangah maw? Samuel pakhatnak bung 15 cang 10 cang 11 ruangah Paul in Pathian thu a el ti kan hmu. Pathian ih thupekmi a thlun pei lo ih amai ruah dan le amai si dan, hmu dan ih ṭha a ti ringring. Curuangah Paul hi Pathian in, "Aw, Paul hi siangpahrang ih ka dinsuak, ka tuah ih ka siar tuk aw," a ti. Kan dungtlan laimi cu kan sim zo maw, ka sim tam nawn lo ding. Hihi pakhatnak ah cun Paul in Pathian thu el. A pahnihnak ah Jonah el ti le Jonah. Jonah bung 1 cang 3 cang 4 ah Pathian thu el timi ṭihnung zetmi si maw? Leilung tlun dan khal seh, thlarau lam ah phei cun a ṭihnung le sual Pathian thu el in. Jonah bung 1 cang 3 cang 4nak te kha nan hmu maw? Jonah nan hawl thiam maw? Daniel tiang kong a hawl, Amsa tiang te. Ni khat sung a feh ih Nineveh khua ah cun thu a sim. Ni 40 hnuah Nineveh khuapi hi a cim ding, tiah a thang au ciamco. A thang au ciamco. Maw? Pathian in Jonah hi Thuthang ṭha sim dingin Nineveh tlangpi rampi ah a fial. Asinain a duh lo. Ziang ruangah a duh lo tile Nineveh khuami rammi pawl hi an sual tuk. Maw, a pa hi an that ih, curuangah Jonah ih tumtah dan cu, ruah dan cu, himi Nineveh rampi umtu minung hmuahhmuah hi Pathian in, maw, siatsuah thluh sehla thi thluh hai seh ti a duhmi a si. Ziangtile a pa an that ruangah. Cucu Pathian cu zaangfahnak, zaangfahtu a si theinak hitawk khal a tampi kan hmu thei. Jonah cu Nineveh rampi ah Pathian in a fial ih Thuthang ṭha a sim aw. An sualnak ka hmu zo, curuangah ziangziang khalle Thuthang ṭha na sim pei, ralrinnak na pek ke. Asinain Jonah cun a duh lo ih, Tarsis lam lawng fehnak lawng pakhat a lawngmi a um ih, cutawk ah cun amah na pek ih a feh ti kan hmu. Cuih Tarsis lam lawng fehnak khan a to ih, an feh, an feh ih, asinain lawng sungah buainak phunzakip an tong. Amah Jonah pakhat ruangah maw? Himi ah kan sim kan rero vekin nangmah pakhat ruangah maw, keimah pakhat ruangah maw, kawhhran ah buaitertu te kan lo si pang maw? Maw? Innsungsang buaitertu te kan lo si pang maw? Hitawk ah kei ka uar lehnak cu Jonah cu khati buainak lawng sungah an buai, an buai laifang kha lawng mawngtu pawl khal ti ngaihnak an thei nawn lo. Ziang ruangah si pei hiti khap in kan buai, Cumi lai zawn cu a in that rero si cu. An kai tho he, nang khui lo in so na ra, ziang miphun so na si. Hiti khap in kan buai, na Pathian au ve hnen, ziang Pathian a na biak, ti khan sut ta. Jonah ziang ti, e, kei hi maw, lei le van sersiamtu Pathian kha ka biak i, Thuthang ṭha sim ding Nineveh ah in fial i ka duh lo. Curuangah si hitin buainak kan tonnak hi. Jonah cun amai thiam lonak a phuang ngam. Si lo maw? Kan i zumtu cu mah phuan lo, amah lawng si, mah lawng si ti kan dam lo. Anih cun keimah ruangah ti kha phuang ngam cu. Keimah ruangah si, a si le ziangtin a nang kan lo tuah ding. Tidai sungah i lo duh la, cuticun himi tifawt cu a reh ko ding. Lawngmawngtu pawl in a nampi lon ding tla cu, ti buai cun buai ve ngai. Sinain an lon i Jonah tidai sungah a lon ve tein lawng tla a ker in a feh thei. Kan ṭhat lonak, kan fel lonak, kan in duhnak, in tifimnak hmuahhmuah kan lon suak ding i, cuticun a pa ngai Bawipa thlasuai pek thei ding kawhhran khalah Pathian hming sunglawi seh. Amen. Cutawkah Pathian in hmang thei lo mi pakhat hman nei lo. BTh ka ṭheh lo, M.Div ka ṭheh lo ti hi buai ding si lo. Pathian in hmang thei lo mi pakhat hman nei lo maw? Ngapi a hmang pei. Nga sungah ni thum le zan thum harsa zetin a um i, khatawkah a lo ui hman lo i zia um taktak nga sungah si ko. Sinain Pathian in a umpi ruangah a si. Pathian thawn cun khui hmun khalah um sehla luatnak si mai. Meipi sung khalah Sadrak, Mesak, Abednego le pawl khal meipi sungah Pathian thawn a um ahcun zianghman buai lo. Ngapi cu Pathian in a thinlung ah a ṭuan sal i Nineveh tlangpi ah tiva kam ah cun a luak i, Jonah pi kha a luak i, khai ngapi pum sung ihsin a sual a sir i, Bawipa, i ngaithiam aw. Keimah ruangah si, keimah ruangah si, ngaithiam aw. Sual a sir tikah ngai a luak sal i, hetah Nineveh tlangpi ah a kai i, amai zoh dan hmu dan cun aw, ziangtin a siatsuah thlang pei a beisei. Asinain Pathian kha a beisei. Pathian i fialmi thuthang ṭha a sim peih lo, a el. Cucu Pathian i fialmi kha cuti harsatnak tampi a ton tikah thuthang ṭha cu ni thum sung tlang au a ti. Ni thum maw? A tam cu a sim lo, crusade tuah kha a si lo. Nineveh tlangpi pawl kan ṭong i ka thu ngai. Himi nan rampi Pathian in a siatsuah ding, ralring uh, ti lawng kha si a si. Asinain an zaten Pathian in a hmang i Jonah cu an zaten siangpahrang tiangin lungsir leibeng lungdeng in thla an cam ti kan hmu. Hihi ziangahtile Pathian in a hman ruangah nangmah pakhat, keimah pakhat Pathian in in hman ahcun leilung tlunpi danglamter theitu kan Pathian a si. Pathian thlasuai pek seh. Cucu tlangpar ah a run to hiarhiar i, ni le sa le um pakhat te a khohter i, cumi dai hnim ah cun hnangam takin a to, a lungawi. A um ri cu pangang in ei a ro thluh, a thinheng, Pathian in a kawk kha. Jonah, himi um hri pakhat men ruangah maw hitin na lung a awi? Khi zoh hnen Nineveh rampi ah kut le ke, varh le ke lam thei lo minung ziangmawzat nauhak a thawngza um pawl hi ka zaangfah lo ding maw si? Nang um hri pakhat men a maw? Leilung tlun ah hi ve si le maw, kan nom lai le kan nei lai, kan tuah thei thazaang kan nei lai ahcun Pathian kan thei lo i duhtawk i kan tlangleng tla si men thei. Asinain harsatnak kan ton caan ah maw, kan tuah kan ṭul ve. Pathian kan pan thiam maw, Pathian lamah lungawi thu kan sim thiam maw? Hi Jonah cun Pathian thu a elnak kan hmu thei si nain, a el nain Pathian in a elnak hmun a peknak tinkim khal a ṭul thotho. Bawipa i fialmi cu el thei si si lo maw? A pathumnak ah Samson in tawi tete, Thuṭhentu bung 16, cang 19 ihsin Samson hi Israel hun lai ah, amah san lai ah mi maktara Pathian in a hmang ih, khami lai hi mak ka ti tuk ṭheu. Pathian in a cahnak a lantertu le thil a tuahtu le Samson kha a sam kha a hmang mai. A mak tuk deuh lo. Samson kha khatin Pathian in Israel pawl runsuaktu dingah Filistin pawl kut sung ihsin Bawipa in a hmang. Nasa takin a hmang, minung ziangmaw zat a that ti kan hmu. Kiosa tla menote vekin a that mai ti kan hmu. Khatin Pathian a hmang, a hmang ih, voikhat cu Timnah falate a hmu ih, a duh tuk lawmmam aw, himi falanute ziangtin ah ka ṭhit ngah thei pei, a ti. Inn ah tlung ih a nu le pa sim, ka nu, ka pa, Timnah falate ka nei ding aw. A nu le pa in, "E, na nei thei lo ding. Vun zim tan lo ding, kan let khan thei lo. Vun zim tan lo ding, na nei thei lo ding." Si lo, ka nu, ka duh tuk hi lo. Tuni ah nang le kei khal maw, vun zim tan lo minung kan si ko nain, Jesuh Khrih in duhdawt tuk ti thei lo maw? Aw. Vun zim tan lo cu na nei thei lo ding, kan miphun siar si lo, a ti. Sinain Samson duh tuk lawmmam. A nu thu le a pa thu khal a el, nei cu nei. Cutawkah a cahnak hmuahhmuah a falanu Delilah kha, khami kha nawhṭhu an pek ih Filistin ralkap pawl in, upa pawl in Samson ih cahnak kha in sim thei a si le, pawisa 1300 lai kan lo pek ding uh. Na pei maw? Pei e, a ti. Kha kha Delilah in Samson taktak vekin mi a sa in a mawl ti kan hmu. Hi a ṭihnung zet tu lai ta maw, nunau pawl duh vek deuh si nain ziang maw a duh ruangah ti vek tam thei tuk cu. Delilah in, "Samson, nangmah lo pom thei ka lo duh tawk tuk." A cang le a ṭap thul a ngai ah, ziangtin din maw a ngen pangcang zetin Delilah ih tumtah dan cu a cahnak kha ziang a si pei ti kha thei duh. A hawl, a hawl. Samson cun voikhat cu a phuang ta ziar mai. Delilah cawnparte ah Delilah in a itter ih, hnangam tein a it ih a nuam vivo ding ka ti sak ṭheu. Cawnparte in mu hliah hliah hlah cu Samson hi Delilah cawnparte parah a it ih Samson in, "Ka fanu Delilah, hiti rori cahnak ka nei keimah ruangah si lo. Pathian ruangah si, cule himi hiti khap ih ka cahnak cu Bawipa in ka sam kha ka nu pum sung ihsin ka met hrih lo, tu ah ka sam ruangah si ka cah. Himi ka sam kha tan sisehla cun ka cahnak kha a hlo ding," a ti. Cu okay, a kut a zir mai falanu cun, a kha upa pawl, ralbawi pawl, Filistin ralkap pawl a sim ih, Samson cu Pathian thu el ih nu le pa thu el manah a cahnak khal phuang lo ding hmun ah a phuang ngah ih, aw, sim lo ding hmun ah a sim ngah ta ih Pathian thu ziang a siar nawn lo ruangah ziang a cang. A mit tla an pharsak, ha dah tuahnak an hmang ti kan thei. Pathian Thuthang ṭha timi hi kan el ngah pang ding phan lo. Asile ziangtin ah kan el ding? Asile ziangtik caan ah kan el pei ti kha lo um leh ta cu. Tu ah Baibal ah, Baibal siar ringring aw, na thazaang cahnak ah, thlacam ringring aw, thazaang cahnak ah. A Thuthang ṭha sim hnaṭuan peknak a phunphun ah tuah aw in timi kha khami kan tuah lo le kan el si. Tuzan ah crusade kan nei ih hitawkah hi hum sel in, ZCF hum sel in kan nei. Asinain cumi thei cungcung ih na el na khawm pei lo le cu Pathian thu el si ka kha. Ralring a ṭul tuk maw? A ṭihnung. Himi Pathian thu na el ruangah na tesinfa sin tiang tlaksiat theinak thil si. Curuangah nu le pa khal seh, unau sungkhat, pa le tlangval kan ralrin ṭul nasa. Samson cun Pathian thu el man ah a mit tiang an kham suaksak ti kan hmu. Le palinak ah zo in a el ti le Lot in, Lot in Pathian thu el lala. Himi cu el dan ka ruat le semtirnak 12 maw? Sodom le Gomorrah ih sual zia hi mak bangza a si. An sual tuk lawmmam ih voikhat cu Lot in mikhual pahnih a nei. Maw? Mikhual pahnih, vancungmi Gabriel mi pahnih a nei. Cucu Sodom le Gomorrah ih umtu mipa tlangval mihuatsuak ralkap pawl in an thei tikah an inn cu zaten an kulh thluh. An kulh thluh ih zaten ziangtin an au, "Lot, Lot, na inn sungin mikhual pahnih kha suakter awla tu le mak in kan sualpi ding," a ti. An sual zia ti lo, vancungmi man sualpi tumtu so koi pawl. "Kan sualpi ding, suakter aw," a ti. Hitawk ah Lot hi ka uar khap mai. U le nau, u le nau, ka mikhual cu zianghman ti hram hlah uh maw? Tu ah nan duh taktak si le, fala virgin thlap pahnih ka nei. Himi kha nan duh duh in mai ko, tuah ko, a pek nuam si cu. Pathian thu hna, Pathian thu el ngam lo le lamah cun a fanu kha a pek ngam si cu Pathian ding. Fanu virgin thlap pahnih ka nei, nan duh duh in ti mai uh. Ka mikhual hi cu ti hlah uh maw? Hallelujah. Pathian ram hrangah ziang kan pek ngam ve maw? Pathian ram hrangah na ei na in ding tiang tiang in a pek ngam maw? Lot cun a fanu virgin thlap rori nan duh duh in tuah men uh ti so. Ziangahtile vancungmi hi a thupi tuk thil a ti thei, Pathian ti kha a theihfian tuk ruangah a si. Bawipa Jesuh Khrih na biaknak, ka biaknak hi rundamtu, malsawm pektu a si ti na thei taktak ahcun thil hi ui ding pakhat hman um lo. Hallelujah. Nangmah keimah hman amah ta so kan si. Ui ding pakhat hman um lo. Cutawkah an sual tuk lawmmam ruangah Sodom le Gomorrah pawl cu Pathian a thinheng ih Lot hnenah, "Lot, zamrang zetin vantirhkoh pakhat a run thlah ih, Lot, zamrang zetin suak uh. Himi Sodom le Gomorrah ih ka hmu pek nawn lo, an sual tuk, a rapthlak tuk. Curuangah nang le na innsungsang, na fanu ih hualmi mak le pawl tiang tla," ti cu maw? A mak le pawl tiang tla ralrinnak pe awla hi hmun ihsin suak uh. Hihi ka siatsuah ding. Khatawk cia ka si lo, in malte a elnak. Himi elnak hi Bible kan i la ti ziang ruangah el. Tihi a khami Sodom le Gomorrah pawl ih pianthar a tum ruangah ci ti le um si lo. Zamrang suak uh, a ti maw? Asinain Lot cun si rih hlah seh. Vancungmi le a hmanhmawh ve thlang ih a kut ah rori a kai a dir suakmi kan hmu. Dunglam khal nan hoi hrimhrim lo ding ih dunglam nan hoi le cu camsiat nan si ding. An nu cun dunglam hoi ih cithuam ah cang ti kan hmu. Khai cithuam kha mifim pawl an sim dan ahcun tu tiang lau lai ka si. Maw Pathian thil hmuh dah timi hi, hi Lot cun Pathian thu el ruangah a si lo le el ruangah ti ngam thlap ih ka ruat ngam ṭheu lo mi kan ti ngam thlap thlap lo. Sinan vancungmi hnenah cun el tlawm e maw? Hihi Lot ih dinhmun si. A panganak ah Balaam. Mipum siarnak bung 22, cang 27, 28. Balak in Balaam kha laksawng pek a tum, mak tara. Balak in Balaam kha, "Ra awla ka khua ka ram ah, cule laksawng ropi zet ka lo pek ding," a ti. Cutawkah Balaam cu a lakte thawn a feh ti kan hmu Bible ah. Siar le ti uh lo, mipum siarnak 22 hrawng kha maw tampi a um. A feh ih khai Balak ih laksawng pek, siangpahrang Balak ih laksawng pek ding kha Pathian in Balak kha lak a siang lo. Ziangahtile, anih khami Balak le pawl kha Pathian thei lomi maw, zum lotu kan ti men pei cu. Hai, Balaam kha zum lotu thil co ding le ngah ding kha Pathian in a siang lo. Balaam kha maw? Curuangah feh hlah aw a ti rero nain a laksawng beisei in a feh thotho ti kan hmu. A feh ih lamzin ah vancungmi Gabriel phuih pakhat a ding ih ralnak thawn. Cucu amah in a hmu lo ih lak sawn in a hmu. Pathian a ṭul ti ahcun maw lak la ṭongter mai so maw? Mizoram kan um lai kha, ai Pu Fakte a lak tir hrawng kha a mak tuk. Lamzin ah hitin a mai sim dan cu kan to ih ruatmi le pawl thawn ti. Cule kan to rero, thunuam kan rel tlang ih arpi pakhat kha ka hnenah ra. A ra, a ra ih a fa ruai lai kha, fa pawl kha dan ih ka hnen lam a ra. Cucu a thla kha zap phurphur mai ti, "Fakte haw rawh, Fakte haw rawh," ti kha a au ti arpi. Ka kha cuticun kei khal ziang si pei cu le arpi ṭong mi nak a thei thiam thei a ti. Inn ah tlung ih amah hnen ih thlacam kut tawh kha minung 50 kha lo um zo cu inn ah. Curuangah arpi in haw rawh, haw rawh ti si cu. Arpi hmang mai Pathian in. Pathian hmang thei lomi pakhat hman ve. Lakin vancungmi Gabriel ralṭha dawnnak sur a ding remrem kha hmu. Balaam cun a thei thiam lo. Ve a puak a thawi. Lakin tu hlanah hitin in hman tikah ka el dah maw si? Ziangah so i vuak ngam sak pei? Ha, ha, vuak. An el rawi. A tawkah ka sim duhmi cu Balaam in Pathian thu el ruangah a dinhmun kha a hnuai lam kan zoh le rapthlak sa in harsatnak siangpahrang a tong lai. Pathian thu el timi a ṭih tuk tuk nang le keimah maw? Pathian in thluasuah thiang lomi cu lak hrimhrim hlah. Fial ngawihnak ti lui. Cucu Balaam ih thu, Pathian thu el dan maw hngal tete. A paruknak ah Gehazi. Nan ngan maw? Ngan lo te. Ngan maw? Gehazi bung 1. Siangpahrang bung 5nak. Siangpahrang 2 bung 5 si ta. Sorry, 2 bung 1 si ta. Pahnih le aw. Tawkah kan hmu thei Gehazi. Prophet Elisha le Gehazi umdan hi kan zoh tikah siar hi nuam ka ti tuk ṭheu ke. Khami dothannak ih an um lai ah ralkap pawl in an nor lai maw, Philistine ralkap pawl in nor lai hrawng ta ih an ṭong sawn aw dan ta ih siar hi ka nuam tuk, ka siar rero ṭheu. Hitawkah Naaman timi Syria ralkap bawi, bo thum ralbawipi khami kha a um ih, cule amah kha taksa cu phar netnak in a vei ih, nitin sunzan in a um ih a nuam thei lo, a phar netnak ruangah. Cucu voikhat cu Syria le Israel an do awk tikah Syria in an neh ih Israel nauhak falate kum 14 hrawngte kha an kai ih, cumi nute cu Naaman nupi hnenah hnen-um ah an ret ti kan hmu. Hnen-um ah an ret ih, asinain khami fala nute cu hnen-um ka si ti um men loin, maw, um men loin, to men loin Thuthang ṭha sim ti kan thei. Hallelujah. A um men lo so aw hitawkah. Ziangahtile, ka pi, Naaman phar kha thei ve thlang cu. Ka pi, ayo, ka pu hi maw, hi a phar netnak hmuahhmuah hi tu Israel ramah Pathian mihman pakhat a um so khaw, Elisha hi, prophet. Hitawkah amah hnenah feh sehla a dam rori ka zum. Kai Thuthang ṭha a sim. A um men lo rero. A sim, cumi cu a nupi in a pasal Naaman cu a sim ih, Cutin a sim so kho Israel nauhak te kan hnen um tein profet pakhat Israel ram ah Samari lam ah a um so kho. Ziangtin na ruah dan? Anih cu na dam rori ding tiah ruat. Cu Naaman cu laksawng a phunphun rang 10 lai a rualrual in an feh. Naaman ih ruat dan ahcun laksawng ka pek ding ih voikhat hrawng maw thla i camsak ding ih a dam men dingah beisei. A feh, a feh ih kha Siapa, ralbawi Naaman a thleng, ziangtin na ti ding? A run thleng a si le cu Jordan tiva khatawk ah voi sarih tipil ding si uh. Cule a salpa a ra, "Ka pu Naaman, ka sayapa in nangmah hi na pha na damnak dingah Jordan tui ah khan voi sarih tipil aw," a ti. Khatawk ah Naaman a duh lo. "Ai, ai, ai, ai. Kher, kher," a ti. Kher, kher maw a buaithlak tuk so. Kan ram ah himi Jordan ti hnakin a thiangfai zatzat in lam lam ah ziangah a el ti le, amai sinak ralbawipi a sinak kha a in duh tuk male maw? A cuah aw tuk. Khami ruangah khan anmai thu men ih kha hmun ah lukun ih tidai pil ding kha pei na pei lo. Ralbawipi si ruang. Cucu a sal le pawl in, "A, ka pu, Captain pa, ning ko. Prophet Elisha cun thil har a fial lo pi, ruah ko a la voi sarih la cu ziang." Voi sarih cu ti a pil ih damnak a co. Cuih damnak a co ve ten a laksawng hmuahhmuah. Maw, thil thuam, hmun, paisa, hnipuan thleng awknak phun kha pawl kha Naaman in pek a tum ih Elisha cun, "Na laksawng hi ka beiseimi si lo. Kan dung kum 2006 ah Pu Fakte kha Delhi ah a feh. Delhi ah a feh, amah in simmi si. Cucu Delhi milian bik Kumar, cu Kumar ka khami khan, Fakte, kan inn ah, ka inn ah zan khat lawng he pawl ah mawtaw ting 700 man meithal ih kap khal le kap thei lomi pakhat ka lo pek ding ih, cule pawisa na phur thei zat ka pek lai ding. Fakte, ka tel ah zan khat lawng na riak pek. Khami seh le ziang kan tuah pek kan si. Kan riak pek maw? Na riak pek a si. Riak tu cia ma, ma, pe support ni to te te, to pila te in sak te nge. Pu Fakte ziang ding. I pawisa le motor te ka mamawh lo. Pathian in a hukhim, a ukpi maw? Ka lanu pakhat a pianthar tum ta. Hiti a run tham kha tham zik te a tluk ih Khrihfa a cang cih mai. A pa te cu Khrihfa cu si cia, anih hi Muslim lam ah maw kho tuk mi si pan. Cucu a piangthar ih a pa nu tuk lawmmam ih zipsi pakhat a thar thlap. Packing lai rori a run keng ih a pa ih, "Fakte, ka lo pek," a ti. "Buai lo, nangmah nei sal men aw. Mi na fanu damtertu le rundamnak co kei ka si lo, Pathian si." Asinain a duh lo ih a pek lo ih a inn ah a ret sak. Pakhat cu ih ti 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 a ret ahcun amah khal in lak le men. Maw, a dil ka si nawn lo khan si. Pathian in a man dan pawl hi ka zoh tikah Manipur 96, 4 sawn ah Manipur buai lai kha nan thei ding. A rapthlak tuk khami lai kha. Zohman Manipur ah an lut ngam lo. Theng, theng ti ringring si mai. Cumi lai kherkher kha maw, amah Pathian in Pu Fakte kha feh dingin a fial. A fial ih a nu le pa te a sim, "Ka nu, ka pa, Manipur ah ka kal dawn. Eng ei ti dawn? Chanchin ṭha ka puang dawn." Hau lo mi, ai, Bawipa in fial. A nupi khal in a siang lo, kawhhran upa pawl khal a siang lo, a nu le pa khal in a siang lo, a pa hi reverend si. Lungua a siang lo. Asinain Lalpa'n kal rawh, min ti lo ka kal dawn. A feh ih minung pahnih lo le cun an thlun ih Manipur an thlen tikah Bethel ah cun kap aw rero ko. Cucu biakinn ah khawm dingin ka run sawm ih minung 400, 500 khawm cio ah cumi zan ah minung pasarih lawng kan khawm. Minung pasarih lawng an khawm ih zohman leng an suak ngam lo ih cumi Thuthang ṭha a sim kha kei lenglam ihsin meithal in kap. An kap ih meithal kha puak thei lo cu. A thusim lai kha si, anih cun i kap le kap lo ti kha la thei lo. Asinain khami poi thei li meithal a ṭe lo, a puak thei lo kha, khami a kaptu hel pawl khan maw, a thusim rero lai kha ih tawk a lu koki ah khan parva lai leng te kha, a rang te kha a zam rero kha. Aw, hi pa hi Pathian mi si kha. A cang thei lo ti, amah khal cumi hel pa khal cu khami ṭum ihsin piantharnak a ngah cing mai. Pathian hming sunglawi seh. Bawipa in hmang. Pathian in umpi. A mak tak. Mi cun dawi thiam si. Tikcu tla tampi an um. Kanmah i vet dan ah khan in maw, makte cu dawi thiam si lo a ti. Jesuh hman khual a tlawn lai dawi thiam pa ti ve tho cu. Hi Pathian a hmang, mangbangza. Police pa he Shillong ah kan feh, a thluntu pawl man 88 kan si kan tu maw? Nan i kawhhran man i do thei kan si lo. Kan dam tuk. Cucu 88 in a Synod pawl upa nih thlun lai, 125. Kan bak ran ba si paziat maw? Cucu police, Shillong kan feh lai kha kan feh, kan feh thum thum ih, khami police dai ah khan Mawtaw engine pakhat pa si kha, a engine khami a tanky kha maw a kuai. Cule ti khami dah si kha luang in a luang thlang. Kan feh thei lo, kan zaten kan cawl ih thla kan cam. Mawtaw tla kan leng thawthaw parang parang ti thla kan cam ciammam. Bawipa, zaangfah ten aw, Lalpa, min ngaidam rawh, eng nge kan ti sual lo, min ngaidam ang che. Kan au tun to kan zaten. Cumi kan thlacam lai kha ni Pu Fakte cu a motor ah khan ti khan a um le. Pu Buak ah khan, "Fakte, nang pawh ṭawngṭai la ṭha ma, hei kan kal thei tawh lo hi a, hei a ni tak cu a," a ti. A mawtaw ihsin tang ihsin tang ah a ṭum ih, khami bus si thawi ah maw, a bawk khup ih tin a lut ih, a kutte khan khami tanky thir a ziang a kuaimi kha a kut in a dam ih, rei thla cam lo so kho. Lalpa hei hria ih rawngbawl tum kan kal a. Mahse, tunah hi kan motor hi ṭha lo, hi kut ah ka hlan ih. Hlan mai, a driver rori tla su ai, khuilai nge kha, a ti le, a kut thei nawn lo. Lehlam ah cun khati vek kan hmu tikah, dawi a titu pawl tlai maw ka ti lo. Thir rori tla zam men cu thlacamnak ah, asinain tampi tam a lo so ko. Saupi cam ruangah Bawipa hmang ṭawng si lo. Kan thinlung tak hi pawimawh. Lalpa i hria e, i rawngbawl tum kan kal a, mahse hi kan pa si tuah. Engtinge kan thiam, a thiam. I kut ah kan hlan. Pathian a va mak ve kan tawk. Ha um lo rori hi tarnu e putar pa. A hmai pahnih lawng a um ih tawk lawng cu um lo. A thlacam lai mahte suak nawn lo men ta cu mangbangza ngai so ko ngai te cu. A hmu lo tu le a hmutu hrangah cun thlarau lam mit var lo cun dawi thiam si cu an hmuh ve. Van le Pa Holy Spirit thla cam ih dam lo hrangah maw sizung ih umtu hmuahhmuah hrangah khami tu Zarkawt tlun ih sizung kha khami ih umtu hmuahhmuah hrangah thla a cam ih voikhat thla a cam ih 280 sizung ihsin tho hngal mai. Sibawipa tla mangbang rori cu. Hetiang em em ni kan ti nge maw le Lalpa na hmang. Pawisa pawh kan ngah nawn tawh deuh le. Fakte ṭawngṭai ko si maw? Khati khatin Bawipa na hmang. Pathian in maksak cia. Hihi tuni ah nang le kei khal khai ke ci kha ziang a ti le. Naaman in thluasuah pek a tummi Elisa kha Gehazi in a feh hnuah a dawi sal ih, "Zaangfahte ding rih uh law, ziang poimawh na nei? Ka pu in thu pakhat sim dingah in thlah. Phan ti uh law. Thu pakhat sim dingah in thlah. Ziang thu ah mi tute mikhual tlang lam ihsin a thleng ih, cumi cu thil ziangmaw laksawng pek a duh ruangah na laksawng ṭhenkhat thawng kha i pek leh ta sehla a cang thei pei maw tiin dilter." Hmaan maw kha lam lam ah, asinain kha Pathian maksak tiah Elisa in a lo thei thotho cu thlarau na sim mai. Cu pek cu a pek ih, Inn a run thlen tikah Elisha in sut mai prophet Elisha. Khui ah na thil kha? Ziah kha a ti vel la. Pathian a fim rep ka ti. Zohman a hmu lo maw, a thei lo maw kan ti lai ah, ani cu in hmu rep rep si. In theihsak in. Cucu, ziang a cang. Elisha in hitin thil ṭha lo na tuah man ah, mah Naaman ih phaar netnak a na par ah thleng seh, a ti ve, na cel kha bo hngal mai si cu. Mak tak so Pathian tu tuah ta mu. Curuangah Pathian thu el le Pathian ram hna pek siang lo ci vek pawl hi a tawp ah nang le kei khal kan cel pawl mai ding ka phai um tak si ti. Le himi pawl hi Pathian thu el tu pawl hi nun maw tawi tete a hrilhfiah a tam tuk ding ruangah caan le kan nei nawn. Hmaizah cu a tawpnak ka ngei. Thluasuah ziangtin kan dong thei ding, cule kan thluasuah pawl ziangtin kan hmang ding ti kha hmaizah kan rel ding. Cule mi kan zir thlang pei. Ziangtin hna thungnak kha. Zumtu dinhmun le a hnaṭuan dan. Dinhmun le a hnaṭuan dan. Poimawh ngaingai. Pakhatnak ah Thlarau Hlo hawltu ding kan si, a ti. Thlarau Hlo hawltu ding. Mi piangthar pakhat le Jesuh Khrih nun nei taktaktu cun rundamnak co cun pakhatnak ah Thlarau Hlo a vei ngeingei ding. Talent si lo maw hi kha? A vei ngeingei ding, pamheinak a nei ngeingei ding. Maw hihi kan hmu thei ding pakhatnak Thlarau Hlo. Luk bung 19 cang 10 kan siar pei maw? Luk 19 ah. Maw? Le, kan siar pei kha, ne, lo. Milai Fapa cu a lo hawl ding le rundam ding ah a ra, tiah a ti. Milai Fapa cu lo mi hawl ding le rundam ding ah a ra, tiah a ti. Hawl ding ah a ra. Hitawkah Milai Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam ding ah a ra. Tuu 100 nei pa in a tuu pakhat te hlo ta sehla ziangtin a tuah pei? Khai 99 tlang par ih rawl a ei reromi pawl tansan in a hlomi tuu cu hawl lo um thei ding maw si? Matthai 18, a tumpi 18 maw, fate 12, 12 kan siar pei maw? Matthai 18, a fate 12 sin 14. Matthai tumpi 18, fate 12, 14nak kha kan zate kan siar tlang pei maw? An maw? Matthai tumpi 18. Kan siar pei maw, 12 sin 14 ciang tiang kan zate Pathian sunlawinak ah kha le. Ka thei ko. Tuu 100 a neitu pa in a tuu pakhat a hlo le ziang a tuah ding tiah nan ruat? Tlang par ih hrampi a phiat reromi a tuu 99 cu tanta ding ih a hlomi tuu pakhat hawl dingin Fiangte in ka lo sim, a hmuh tikah a hlomi 99 hnakin a hlomi tuu pakhat parah a lung a awi sawn a si. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in vancung ih a ummi nan Pa in hi nauhak tete lakih pakhat hman lo dingah a siang lo a si. A siang lo maw? Pakhat te hman hloral ding in siang lo tu ni ah Pathian in tuu feh hmaisa pawl le Bawi Jesuh Khrih ṭum sal thei maw? A rongbawl bang ziang lo ta sehla, ziang tikah minam thlarau tawh a bei ding ka ti ṭheu. Paul in ta maw? Rundam si dingin kan zate pakhat hman hloral in siang lo. Ziangahtile kan hloral le hremhmun timi a har tuk ruangah a si. A thi in thi lawlaw sehla cun a zia um ih kan thi ding fawn si lo kha si lo, Bawi thlaknak cu. Khang lakah hloral in sian lo ruangah Jesuh in nang le kei himi Thuthang ṭha thlarau hlo hawl ding ih nang le kei kan ṭah a si. Simtu lawng kha si lo, aw kan thei ringring ding. Simtu lawng kha thlarau hlo kaihtu si lo. Dunglam ihsin thlacamnak in, peknak in, cumi te nun hmangin Bawipa in thlarau hlo tampi a lak thei ti kha thei ning lo ding. Maw? Hitawk ah Luk 15 khalah a hlomi A hlomi tuu ti kan hmu maw? A hlomi tuu, tuu ih umdan. Annih tuu ih pi 30 bak an hmu lo ih a hla lam ih, curuangah a khaltu pa khal in pi 30 hi a kan dah lo. Ziangahtile ka tuu pawl in ka aw a thei lo ih a si lo lo an tlan pang ding. Cule tuu ka duh zetmi cu an taksa parah bal maw, ziang maw cir pek te um pang sehla rawl an ei lo tak si men. An thiam fai tuk. Rawl an ei lo ih an bok ringring mai. Asinain a neitu pa, khaltu pa in khai a bal pawl kha thianfai sak le rawl a pa ngai ei sal ṭheu a ti. Zumtu nun nang le kei kha cumi ding kan si. Hallelujah. Amen. Tu kha nam ning te, te khan ning te maw? Thlarau hlo tampi a um lai kan ram ah, cumi pawl hawltu dingin Bawipa ih 12 bial kan si ti ziangtik lai khalah thei ning lo a ṭha. Isaiah bung 6nak a zoh ning lo. Cang 1nak, Siangpahrang Uzia a thih kum a si maw? Sia deuh lo. Pakhat le pakhat an do aw ih, A thianghlim, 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 Cungnungbik Bawi cu a thianghlim, a sunlawinak cu leilung ah a khat a si, tiah a ti. Isaiah ih siangpahrang Uzia thih kum ah Pathian ka hmu. A sunlawinak le a ropinak thawn lalṭhutthleng ah a ṭhu a ti maw? Tuih siangpahrang tokham ah to ih Isaiah in hitawkah mithi, mithi ti sehla, Aizawl ah, ropui ah tlangval a nu le pa khan milian tuk a piangthar rih lo hitawkah ropui ah mi mawi zet, piang zet kha a thi. A nu le pa te an lennak te ka ruat ih, ayo, fapa an neih sun si maw? Ka ruat ih ka piangthar rih lo nain, ropui ah hiti rori hmelṭha, ca le thiam, Mirang ṭong te le duhtawk, Kala ṭong le duhtawk, khami a thih ta mai hi, annih cun thinna nasa nu le pa tla. Asinain keimah ziang ka ruat ti le, aw, kei khal hiti vek hi thi thei ve si maw? Tiin lehlam ah cun anmah sim lo thazaang ka ngah tuk lam sawn. Siangpahrang Uzia a thih kum ah Pathian ka hmu a ti ve ruangah khan Himi a sinak pawl le tu hlan ih a um dan le a ziangmaw pawl tla sinak pawl tampi um ve ko. Cun Pathian cun au aw ka thei ti koi lo maw? Aunak cu ka thei. Zo ah ka palai maw ka thlah ding? Zo ah ka hnaṭuan ah ka thlah ding ti aunak kha aw Pathian aw ka thei. Bawipa hnenah, Bawipa, keimah i thlah aw, tiin ka sawn. Hallelujah. Amen. Keimah i thlah aw, tiin ka sawn. Zumtu Bawipa ih hna kan ṭuan hi thlarau no bei taktak in kan ṭuan a ṭul. Ziangahtile tu hnuah kan hnaṭuan nan hi sitsi si leh ding. Paul kuat khat John bung 3 cang 11 hrawng a siar lio. In sitsi leh ding ih cutawkah kan ṭuan dan vekin mei in in sitsi ding. Curuangah thlarau no na bei maw, ka bei maw? Thlarau no pakhat tel tong lo Jesuh he na hmuh an bei maw? Parman pate nau, unau thum an dam lai hna kha, ziang hla an sak kha. Ti lai maw? Nang na feh thei lo khalle, ziang ti kha, na sum na pai na thlah a ṭul. Khami hla kha awng zuar, thlarau khawmpi kan neih lai ah, a mak ka ti, 2002. Minung 5000 deuh thaw kan si, rawl ei hi 5000 kan tam leh ti ka si. Cucu tuzan vek kha rawl kha cem thluh lo um naw. Cule city cu malte a um ih lak khan kim lo fang. Cumi lawng rawl kum thang ngai ling sawng ding um naw. Cucu a zan kan khawm kha nu le pa sawng in puite kha nan thei ding. Khami nu in Tui, nang na feh thei lo le, na sum na pai na thlah tu, far na pa te unau na sak mi kha. Khami kha a ṭul khawl lai fang a sak. A sak ih a mitthli far tawh lo kan i tai pek pawl na kan to thuk i thuk pa pawl na. Cui hla kha Pathian in a hmang ih, cumi a hnu kan khawl ṭheh hnuah awng zuai mitdan te pakhat amah cun ka neih sun a ti. Vok sum ruk. Cumi kha Hai sun ah himi khawmpi hrangah ka vok sum ruk ka hlu ti kha au ta mai. A au ih a ia ti milian pawl kha an um thei lo. Anih pakhat in maw hitin a pek an ti ih, mipa sawng lam ih hmun dangdang khal in an ciang lo ih an pek ih kan ṭheh hnuah pawisa ting 12 a nei sal. Kha an ṭuan thei dan dan in an ṭuan ih, Fang hi hla tuk tawk in a lonmi vekin a thleng sal. Kha kha himi hla puite in a sak ih Pathian a hmang ih maw? Kha kha amah khal ih Pathian hna a ṭuannak ve si a na sak maw? Hla ruangah minung tampi piangthar thei, Pathian hnenah thlarau no pakhat tel tong lo Bawipa hnen kan hmu kan thei maw? UN ah feh, UN kat lo thawn a feh thei pei maw? Feh thei maw? Lam lam ah zo na si tin pek hngal ding. UN kat kan hmu ngei ngei ṭul sang hna ah. Cu vekin thlarau no hmu lo in Bawipa hmel kan hmu ngam pei maw? UN hman ka ti thlang si maw? Curuangah tuni a nang le kei kan miphun pawl na theih sut te Pathian ram hrangah na ṭuan lo ka ti lo. Ṭuan dingah Bawi Khrih in ka lo sawm. Maw? Pathian in cumi a hmaiah kan din tikah thlarau no kan kai lo cun ziangtin a kan phisin ve. Cuih thlarau no kan kaihmi kha tu hnuah Bawipa hmaiah kan phisinnak ding si ka kha. Curuangah Paul in himi hna ka ṭuan reronak ka duh ruangah pawh ni lo, ka duh vang a ni lo. Soiselnak pawh ka hmu, mahse, nakinah a ti. Pa hmaiah ka din tikah ralṭha zetin ka din theinak dingah tiin ka ṭuan a ti. Ruat ringring awla Pa hmai kan din tikah in sut ngeingei ding si ko Jesuh rat caan. Jesuh rat caan ah na sum le pai na di ka ri, na sinak kha sut lo ding. Tlawngphun ziang maw na kai ti khal a buai lo ding a ni. Maw kan thei ṭul. Asilole, na lian tuk. Leilung tlun a um lai ah kei mi na sak thei ti lam kha buai lo ding a ni. Ziang in sut ding, thlarau no khui maw na kaihmi ti in sut ding. Cutawkah ziangtin kan sang pei, thlarau no kan bei maw? A ṭuan ding ti ahcun Jesuh cun hmun tin ram tin ah pe uh in ti nain Pathian in kan feh thei lo. Japan thleng dingin ting 100 le hrek ṭul tu ah kan ti thei pei maw? Malaysia man pakhat ting khat kuat thei lo man kan tam lai te. A Japan thleng ding cu sim lo. Cuti men kan si. Asinain kan ti thei sun bik cu ziang si ti le thlacamnak tel in a hna ṭuan uh si. Hallelujah. Hitawk ah ramthim hrangah thla kan cam, Bawipa, ramthim ih na hnaṭuantu pawl hrangah thla kan cam. Na ti na au tun tomi biakinn ihsin khai na aw kha Pathian in ramthim ah phuansak zo ko. Pathian hming sunglawi seh. Khami kha kan tuah ding, kan ti thei sun cu thlacamnak si. Kei cu sim ka ṭa ko, nan ṭuan lo le nanmah si men. Luka le mino pawl kan thlah bak ti, ramthim ah pakhat na thlah ruangah uang awk ding pakhat hman um lo. A ramthim ah mission ka thlah bak ti khawm lo ding si lo. Ramthim ah mission na thlah zo ruangah hnaṭuan ding tampi na nei tinak si. Oh, kan la pe. Kan ṭuan thei dan dan in Bawipa keimah khawm a si lo. Nan ka ṭuantu dingah. Cuih Thlarau Thianghlim cun i run dai ta ih ka hmur ah i run dai. Ticun ka thil ṭha lo ṭongmi, ṭhat lonak ka tuahmi hmuahhmuah cu amah in in khonfai sak ta. Kan hmur maw ka tawk ah ka ti thei. Isaiah a si. Hi hmun ah Cathianghlim Thuthang Ṭha timi cu John le, sorry, ka ti. Matthai bung 28 cang 16 cang 20 ah kan hmu zo vekin hmun tin ram tin ah feh uhla. Kan siar pei maw, kan siar pei maw, ka au men hnak in. 28, 16, 20. Ka au men cu a thi lo le. 28, 16, 20 tiang maw? Le Matthai bung 28 cang 16 ihsin 20 tiang. Kan hmu le, kan hmu maw? Kan hmu maw? Le khat, hnih, thum. Thuthung hleikhat pawl cu Jesuh in a fial bangtuk in Galilee tlang par ah an feh. Amah cu an hmu ih an biak, asinain hrekkhat cun an zum lo. Jesuh cun a pan hai ih a hnenah, "Lei le van ih thuneihnak hmuahhmuah cu ka hnenah pek a si zo. Curuangah miphun hmuahhmuah hnenah dungthluntu va siter uh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin in baptisma va pe uh. Cule thupekmi hmuahhmuah thlun dingin va zirh uh. Hngilh hlah uh, san a cem lai lo. Nan hnenah ka um ringring ding," tiah a ti. Amen. Hi Bawipa ih ṭongkam si. Even Pastor Reverend men ih ṭongkam si lo. Pathian rori in fialmi si. Fial pek kan ṭuan lo le cu nang le keimah kan si men, kan sim ding khal um nawn lo. Maw, kei i sut cuang lo ding, nangmah a sut ding, nang a sut cuang lo ding, keimah i sut ding. Hitawkah Pastor le Even lawng kha in fial lo. Kan zaten Pathian hnaṭuan kan si. Himi Pastor le Even pawl cu minung ih kan din le sanmi si. A hnaṭuantu ti cun kan zaten Pathian hnaṭuan kan si. Hallelujah. Amen. Cu kan thei sun tete, Thuthang ṭha sim ka thiam lo ti um men thei a si lo. Maw, hlasak ka thiam lo ti um men thei a si lo. Ṭingṭang tum ka thiam lo ti um men thei a si lo. Bawipa ram hrangah hna ṭuan ih thlarau hlo awl tlang dingin thlarau hlo tampi run suaktu kan si hnenah Pathian thangṭhat pek hram seh. Amen. Pahnihnak ah Khrih palai kan si. Zumtu pawl cu Jesuh Khrih palai kan si. Kha Baibal ca kan siar le pei maw? Kuat 2 Korin bung 5 cang 20. Kan hmu. Siar sehla ti. Ti tum le. Curuangah kannih cu Khrih palai kan si. Pathian amah rori kanmah sungin thu a sim. Thu kan sim. Khrih ih hmin in kan lo sawm. Pathian thawn rem aw uhla, a ral sinak in a rualpi ah cang hram uh. Sikhalsehla kanmah ih ruangah Pathian in sualnak zianghman a nei lomi Khrih kha sual ah a canter ih, cuticun amah ih zarah Pathian ih dinnak kan tlawm ve dingah a si. Paul cun Khrih palai ka si. Palai timi cu a hnaṭuantu. Maw, feh aw, ti kha le feh, to aw, to, in aw, in, ei aw, ei. Palai a hnaṭuantu. Amah ai a feh. Maw, a palai. Paruknak ah kan hnaṭuanmi ah hin Pathian thawn a ṭuan tlangmi kan si. Hallelujah. Amen. Duh tuk kei tawk te. Pathian hna kan ṭuan tikah kanmah lawng si lo, Pathian in in umpi ringring. Amah thawn ṭuan tlang, ṭuan ve ve kan si. Pathian kan hnenah um ringring, amah thawn ṭuan tlangmi kan si. Paul ih ka sim tam in ka thei. Judah pawl in voi ziang pawl ta bawk kha. Ka lai maw? A sut bik ka nei lo ding nan man. Voi ziang pawl ta Paul kha Judah pawl a bawk. Thei lo lo maw? Judah pawl in Pathian Thuthang ṭha ruangah i buak a ti kha ziang maw si ta? Thei lo maw? Thei lo maw? Kum tin crusade tuah ṭul kan si. Judah pawl in voi 39 ṭum nga i thawi a ti. Ziang maw si ding zate? Kua ding ka thaw. Voi sawm, aw, ṭum nga, voi 39 ṭum nga. Za kim maw? 195. Ha? Za le? Voi 39 ṭum nga so ko maw? 195. 195. Khami Bible khui ah kan hmu. Bible ah um so. Kuat hnih Korin, zoh dik law. Kuat hnih Korin, bung 11, cang 24 hrawngah khan kan hmu thei. Voi 197 tam. 95 sawn aw. 195, Korin kuat hnih, bung 11 cang 24 kha zoh dik uh. Nan hmu maw? Kan siar ding maw? Khat, hnih, thum. Judah pawl in voi 39 in ṭum nga lo in an thawi. Rom, siar uh, Rom. Rom mi pawl in voi thum in thawi. Cule lungto riannak voi khat tangpalawng siat voi thum ka dong. Voi khat tla cu nazi 24 sung tifinriat parah ka tang. Kha. Paul hi kan thei, kan sim, kan rel cio, mino pawl tla kan rel cio. Tu hlanah cun anih hi zumtu Khrihfa a si lo. Maw? Judah dan biak pawl, dan le upadi ti vek sim dingah cun Paul hi a thiam tuk. Jerusalem tlawng, Gamaliel hnen ih tlawng sin pa a si. Mi menmen a si lo ih pa hi. A fim tuk lawmmam ih. Cule zumtu pawl, Khrihfa pawl a kai ih, a vuak ih thawng ah thlak. Cuticun voikhat cu Stephen kha rundamnak Thuthang ṭha, Jesuh Khrih thawhlehnak thu a sim ih, kha kha Judah dan biaktu pawl in an ngei tuk lawmmam ih, kha kha Stephen cu an kai ih khuahnar ah an lon ih lung in an den. Khatawkah Stephen dengtu pawl hi a khawm sawm ih Paul so ko si. Thei rero maw Pathian thu timi cu? Kha kha tak kha te maw? Paul kha si, cule Paul kha khami lung in an pom rero lai, Stephen an pom rero lai ah Paul kha kiangte a ding. Stephen in ziangtin a thlacam ti le, Bawipa, asilole ka Pa, himi pawl hi ziang an tuah ti an thei lo. an sualnak ngaidam aw. Mah vuaktu le mah tisiattu thlacam sak thei Baibal ah zo le zo ha? David le, aw, himi Stephen a si. Cumi cu ban phar in van lam thlir in thla a cam ih Stephen cu, Bawipa, himi pawl in ziang an tuah ti an thei lo, an sualnak ngaidam aw, tiin a au tunto kha Paul kha kiangah ding ringring. Paul thinlung ah a lut tuk. Ai, ziangah si pei, zumtu pawl hi tikhap in kan hrem ih kan vuak ih lung in kan deng ih kanmah lam hranghrang ah thla in camsak thiam a buai nasa. A va mak ve. Cucu Paul cu inn ah a tlung ih rawl a ei khalah, zan a it khalah, Stephen ih thlacamnak lawnglawng kha hna sungah a lut. Hallelujah. Thlacamnak ih lak si lo so. Tuan a thlacamnak ruangah thlarau bo ziangmaw zat Pathian a lak ko ding a sim pei lo ruangah si, na cuah tuk ding ruangah. Kei ci pawl ah hangnak na ti ding ruangah si kha. Sinain pa na i sim leh ding. Hallelujah. Amen. Kha. A buai zan it khalle Stephen ih thlacamnak, rawl a ei khalle, a feh vak khalle, a nun kha tawkah 140 hrawng cu a buai zo. Asinain Khrihfa nun taktak Jesuh Khrih timi cu a poh taktak hrih lo. A thlarau mit par lo kan ti thei cu. A hmu fiang hrih lo ih Damaska lamah zumtu pawl kai dingin thawngtlak dingin siatnak ca Jerusalem ah lak ih tlan vorh pah a rak thawn. Cutawkah Pathian in ziang ti, nang pa hi aw na fim tuk. Stephen le pastor pawl ih zir thei khan na si nawn lo. Curuangah keimah rori ka lo zir ding a ti a vuak thluk mai ih a tluk ih a mit caw mai. Pathian hrangah cun maw, Pathian thu kan rel ziang kan siar lo le, na mit ka mit caw ding, second pakhat hman rei lo so ko. Video kan zoh ka kan thleng vekin thei men so ko kan. A mit a caw. Paul in khua ka hmu theinak dingah ka mit a caw. A va mak tuk lo, thlarau lamah maw? Khuavang ka hmu theinak dingah ka mit a caw. Zarh khat sung a buai. Cutin Thuthang ṭha Jesuh Khrih kha tawkah a tluknak ihsin Johan a si, a ti maw? Johan a si. Na hrem reromi Jesuh Khrih a si. Pathian hnaṭuan maw ralring aw tu lam khat. Pathian hnaṭuan event pastor ti vek relsiat le nautat hnawtsuak ti hi ralring hrimhrim uh law ka vek hi. A ṭihnung taktak kha vek minung tampi ka thei lo. Pastor ti siat ti maw suakter ti vek hi. Tlaksiatnak dawhter e cu ka A vek hi ka miphun kawhhran pi zaangfah ten tuah lo hram dingah ka lo sawm. Ṭihnung zet mi ziangtile kan hmu zomi si. Ziangtile kanmah si loin Pathian kha thinnak. Pathian in a hnaṭuantu pawl cu ziang lo ti sual ngah pang sehla a ṭan thotho lai so ko. Mosi nun ah tla kan hmu thei. Pu Lal Cungnung tla kha, Palanu, i ngaidam aw, Pu Lal, pawisa ka duh lutuk vang a ni kha. Pu Lal, min ngaidam rawh, pawisa ka duh lutuk vang a ni kha. Pu Lal, min ngaidam rawh, min ti suh. Lal Cungnung ah i puh lo ah, Lal Cungnung ah hmang ṭhintu Isua lo min puh. Isua hnen ngaidam dil rawh. A ngaidam che ni cun i dam ang a, a ngaidam lo che ni cun i thi mai ang. Kha kha kan sut ti sia fai thawn ve khan a thi maw ziang kan a bang kan ti. Lalpa na hria a ti. Kan i sisehla thi e rang tawk seh, ring seh kan ti lai men thei ti. Ani cun Lalpa na hria a ti. Kha. Na hrem reromi Jesuh Khrih ka si. Pathian hnaṭuan dek ngah pang ding, duai ngah pang ding, relsiat ngah pang ding ṭih a nung tuk. Nang le kei cun Pathian hnaṭuan pawl kan pa ṭha han seh, a ṭan lam sawn ṭan ding si. Mi in a ye siah malsawm cu a hmel ṭha lo e, ka hmu bangin a ti khalle, a yu a hmel ṭha so ko ti men awla ziang pawl ti man ṭha lo ding ṭha. Khavek tete rumhnawmnak tir ti kan i cu a bawktu a kan ṭang ṭheu cu. Aw, ei, Sabbath zawh tu thlacam kal ve lo, ei, thusim le an mi puak ah, ti na hnenah midang a sim pang khalle, ai aw, thusim ngai nuam tuk so ko, ti awla an mi na soisel thei nawn lo ding. Khavek tete ka buai dan thiam ding maw? le Khrih palai. Hi kim lala kan ti. Ziang khal le kan le ding. Thaizan ah. Thaizan cu tetti khannak tla Bawipa in hmuhpi kan dung ah ka sim lo mi tla tampi. Kan dung kha cu crusade kan tuah duhduh kha mi kha kan dam lo tuk lai. Thui duh tawk in ka ti thei ti lo i thaizan lamah Pathian rem ti le tetti khannak kan nei ding, ramdang pawl khal in min cah ruangah tetti khanmi fian deuh in kan ngai duh ti ruangah, ziang khal le hi ka dam lo, ka pianthar lai sin ka ummi pawl, Pathian in in hmuhmi pawl simnak kan nei leh ding i, cumi khal in Pathian in a thuthang ṭha ai ah in laksak hram sehla, ka lungawi nasa i mi ka dam hnu ihsin mi tampi in